По поручениям главы Рамзана Ахматовича газ йолуш нах бац, царна догазификация, газ яло арабевлла, йолуш, цӀийнан кехаш дан ма ду вайга. Дела вазвар ду. Полностью. Шадолу кехат даха, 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 ду кийча. Догазификация яц газ йолчу, газ йолчу. Кехаш ду вайга дохна. На дом чуделла ду, вуьшта участок долуш ду. Кху ян адрес? Дагестанская, 8-6. Телефон номер йите. Там поручение главы. А, юса газ. А вай на дом кехаш да? Газ, свет, цеги. Уж на дом, да. Субсидии чуделла кехаш хӀун ду я субсидии на малоимущих? Да. Субсидии. Субсидии на инс кехаш ду ма чуделлиш. Та кадастр хьайна къуш миср ех. Хьажийта веза кехаш, хьажийта веза кехаш. А, разрешение. Веча, на строительство. А, эз яц, окей. Мачи ти веча, хьо, худу, худу, худу. Администрация.